Gangkanna memang to rioloe. Namuni narenreng bulu matanre, nalawa tasi malua, naliweng tanete malampe, narekko uki sikutanra, musti silolongeng paggangkanna. Tentu engka pada makkutana ri seseta makkeda, iyaro anakki Muhammad Rifki Al Fajri, de'ga gaga pasa ri lipu'na balanca ri kampungna nalinco mabela. Nasaba kurita iyaro pole denre perjalanangngero, mega-ega koro denre bola ilaleng. Iya. De'ga gaga makkunrai nala pakkita na engka loncong ro mabela. Makkedai Muhammad Nur Rifki, iyaro makkunrai upuminasa iyanaritu bunga-bunga iye engka tuo tungke ri wiring salo. Engka macara kemma-kemma wanginna macawe mabela. Na alhamdulillah, alena anakki Hasria merupakan bunga yang tumbuh semerbak di desa Tolokki. Daun mata, daun salam dipetik dari kaum Hasan. Saya ucapkan salam, mohon dijawab dengan ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iya kedua-duanya kita ini adalah alena tolebbi iya pakkangi sara'e ri Kelurahan Toro, alena tolebbi Bapak Imam Kelurahan Toro, sininna tau malebbiki, pakkuang malebbiki, tau pole nennia tau ripolei, iya engka kedua-duanya nennia itandaengi alena. Alhamdulillah, ripallisu pammulitta nennia assureng ri gangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, Puang iya engka simata patappulo-pulo pappinyamenna nennia pammasena ri limanna. Saba'na to pada engka siwolo-wolo silaga-laga sirupa ri jiji tudang pangajarekie ri bola asalamankenna alena to malebbiki Sahibul Bait Muhammad Ilahi bersama Ibu Yuliana sekeluarga. Kuettopa terlalu salawat dan salama masse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kana Allah subhanahu wa ta'ala menjadi rahmatan lil alamin wa masih. Wa ba'duhu, narintinna ritu taparajangna adab bersese alhamdulillah tamani. Kupappolo ada wara-wara bicara, kupabbari ada pappakutana ale, iyare paddaraga pangajareng. Passalessa jama tu malebbi pappakessa matu wali ponco mappasanre ri ada pappaliu. Ikkenna mai sampai ale sulawata. Napuakkani amana kuettopa napolongongi lorengmunna tu magantana alena tu malebbi Bapak Mujahid sekeluarga. Untuk rupai madecengngi topole malebbita iya engkae massiwawang massiwombongeng pole ri tana asalamangenna. Tanae pole ri Bandar Lampung, tapi iya engkae mala pangkala di Polewali, Desa Kali, Kecamatan Maroko. Dengan ucapan selamat datang, selamat tiba, marhaban, ya marhaban, ahlan wa sahlan, di tempat yang sederhana. Pengajar malebbi iya kekerjaan yang kita ini adalah topole malebbita iya engkae pole massiwawang massiwombongeng, iya engkae pole tu sakke pattette sakke pattinro. Untuk salompe uddani mattekka ri sepe-sepe binasa, mulai ri tempat danuang makkatenni ri wala tempettu maddampe massesena, lao ri tana mase-masena tanae kurini ri timpulue karola tolo. Alhamdulillah, nakiengkani lettu kasi kata, malam Mappasabu ri sengereng, namamuare engkaki ritu palettu selleng pappakaraja tampu akkatta maraja marilala temaka. Nasaba ri gau engkaku giling, rere massaida ri atau nennia ri. Nakko mekka madecengi ri kaliwing ati. Makkeda masse'ni ritu tuan malebbika engka pole engka ritu akkatta maraja naolo. Narimakkuannanaro, ripuminasai nappasabbiangngi guru tudang patuppu ri anu passanre ri syara pakkadanni ada tongeng imattanna ri lapangnge patarette ri luargae kiala pappigau ri abbiasangnge. Nasaba sagala-sagala tongeng iyapa nasagala engkapi tandai majaja. Narimakkuannanaro ripuminasa ripatalle majjajari tampu, tampu kalawing atinna, nennia napannessai hajja akkatta. Nasikko nalolo tiala mula ada ripattimu, nakisomperrekkengngi bunga jadi rara lao ri alena to malebbiki iya kapakka paddanuang pole ri pihak burane. Wassalam, Quran, falyatawakkal. Salam. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase ri lino, makkutopa memeng maraja mamase matti ri wanua akhirat Puang Allah Ta'ala. Ritujunna ata pettu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kilebbirie nennia kitangnga lebbirenna. Pappamalebbikkeng iya engka pakkangengngi sarai. Dalam hal ini, alena pamalebbikkeng Imam Kelurahan Desa Toro yang alhamdulillah di tengah-tengah kita semua. Kilebbi'na nennia kitangnga lebbirenna, nennia koro pawar keluarga pesukku, pappamalebbikkeng iya engka pakkangengngi ade'e, dalam hal ini pemerintah di Kecamatan Toro ini, makkutoparo memeng gurutta yang hadir di tengah-tengah kita yang engkai pakkangengngi amanah paddanuang pole ri pihak makkunrai, tabe pole. Makkutoparo memeng pappamalebbikkeng maneng, sura-sura malebbikkeng massompulo urane makkunrai. Iya engka hadir dalam wettuewe, to pole nennia to pole degaga massangadi. Iya engka koritu pada makkatudang-tudang, tidi tudang pangelu. Iyarega engka di salipunna langkanaewe makkutoparo yawana wala-wala karuga atau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, insyaallah, yang menjawab salam saya nanti kita usahakan dan kita doakan semua. Moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. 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 Yang menjawab salam saya, daun salam, daun pepaya. Yang menjawab salam saya, semoga mendapatkan menantu kaya. Amin. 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 Yang menjawab salam saya, moga-moga semuanya juga mendapatkan jodohnya. Amin. Amin. Itu kagak ada. Yang tidak menjawab salam saya, kita doakan moga-moga suaminya kawin lagi. Ya, temenan, temenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wa ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Pappa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, kilebbirie nennia kitanreng alebbirenna. Seddi pappaseng toriolo. Narekko engka manu bangkung lecca tama, lere lonreng lao magari, mabbenni ri sellaona, berarti engka tu manu komba naccueri. Narekko engka kallolo tuli magaya-gaya ri pakeanna, biasani mappacori-pacori, tollini madeceng, nasaba macinnani tu makkue. Narekko engka makkunrai, engka manu komba, simata engka makkoto, tisappa tarata, berarti iyatu manu'e macinna-cinnani tu makkittello. Narekko engka makkunrai nahojini makkelong lagu-lagu dangdut, lagu-lagu cinta, yekko engka nattuppui tatarimani nasaba macinna ladde itu mama. Pappa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng engka hadir. Ri lalenna iyatu mabbarakkae lebbi riolo ka tanrere asukkurukeng nennia bime tenrigangka. Massessu sompa, mappangawai ale lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Rimukka kuritu engkatta maneng ri lalenna warekkenna. Natopada engka macengke-cengke masompu ininnawa, pada tudang siata siapi cokko mallimpo-limpo ri bola atudangenna, ri bola atudangenna ale malebbi'na almarhum tomatoakki Edi Hasto. Nagusi mapparakkuseng almarhumah Ibu Usmandi. Ya engka ritu marana simulu jajar mamminasa ri decengnge, iyanaritu deceng yassiwaturusi. Moga-moga addampengetta iya maneng, assisompu lolota, atakkappongetta ri lalenna wettuewe, sabani nassabari Puang Allah Ta'ala. Engka kuritu napaturu barakka'na, massanra, massama, temmappasilaingeng lao ri idi maneng. Nasalewangeng to mapparentaewe, nattaratte pabbanuaewe, nasiruju-rujukeng to massumpu lolo, nasipakarua-rua, sipakario-rio anana'e. Nattuju laleng kallolo cappengnga'na dusu Polewali, natabbukka uki parekkusenna anak dara cappedda'na Desa Tippulue, natarala maneng jandana Cinra'na makkutoparo dudana, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng engka hadir. Yang kedua, salawat nennia mappassalama masse lao ri alebbirenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koritu Nabi engka simata makkalutturekki ri olona ri Puang Allah Ta'ala. Mammuarei koritu, insya Allah, na engka manekki lolongeng asalamakeng lino, makkutoparo matu asalewangeng matti ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Narimunrinna ritu, tapanajaiang addampeng. Mamminasa kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakatuna ale pappakaraja lao ri olo taramannu. Ikkeng mai wawang takkappo pole ri wanua mase-mase. Tanae ri Lusu Polewali. Engka kuritu tarakka mabbakkasang pole ri bola alebbirenna tomatoakki Bapak Muhammad Rafi namurusie mapparekkuseng. Mujahid ya, Bapak Mujahid namurusie mapparekkuseng Ibu Yuliana. Na alhamdulillah, natopada engka nakuritu lettu tassangkalangeng mallabu singereng ri sumpang menana pangadarenna ale malebbina ri bola ale malebbina tomatoakki Bapak almarhum Edi Hasto, nangurusi ibu mapparekkuseng almarhumah Ibu Lis Marni. Naripatija ri langkana, tuppu baringeng ajoarang langi majjulekka ri appa-appang. Naripaddirake cokko ri tappere maruddani, natossanre ri renring lettu. Ikkeng mai sambe ale salewata. Ripakkangengngi amana pole ri tomatoa malebbikkeng, iyanaritu Bapak Mujahid, untuk palettu'i selleng maruddaninna, selleng pappakaraja. Oh, Mujahid. Oh, si Silereng. Maaf ya, maaf. Saya ulangi, ikkeng mai sambe ale salewata. Ripakkangengngi amana paddennuang untuk palettu'i selleng koromai, selleng pappakaraja, pole ri tomatoa malebbikkeng. Bapak almarhum Edi Huston, Edi Haston, nangurusi mapparekkuseng Ibu almarhumah Lismarni, lao ri tomalebbikkeng Mujahid, Bapak Mujahid, nangurusi mapparekkuseng Ibu Yuliana. Iyanaritu selleng pappakaraja akkatta maraja. Marilaleng temmagangka. Menasa koromai pemaka madeceng tappu ri kalawing ati. Iye engkai pura diabbui sipeppaki duta pada duta. Najjulaiya pase-pase, nalutturengnge manu-manu parakkuseng, iye engkai mappau ri bobotangeng siare'na esso labu. Na alhamdulillah, najari nasipakkennu-kennu ininnawa, sipatteppu lareng tappu kalawing ati, sipaddewengngi cinna lareng akkatta, naori-ori ada, nalakke-lakke bicara, nassaba iya pengalareng duta pada duta, to malebbikkeng keluarga besar Bapak almarhum Edi Haston, makkutoparo keluarga besar daripada Bapak Mujahid. Aga iyaro lise sellenna dituangkan dalam sebuah pantun, bukan batang sembarang batang, batang kaktus memang berduri. Tamu datang bukan sembarang datang, tamu datang ingin menyampaikan salam berseri. Iyarega ale malebbi'na to bapakki almarhum Bapak Edi Haston bersama keluarga besar macinnai naseddi pappadeppai anakna, anak riwakkang, anak rijajianna, anak fattola fallalona riasengnge Muhammad Rifki Al Fajri untuk ripancaji rise lipu, rise bola. Iyanaro akkatta iye engkae kiwawa iye wettuewe. Iyanaritu mamminasa koritu mappakkalifu ri bilang cumpali, mappaggenna ri suke temmanrapi, mappassiddi parakkuseng ri lalenna iye wettue. Inilah nasikosana yolo kuala mukkatimu. Na insya Allah narekko engka mungkin matti ditarima madeceng, ditarima nasaba tipu tangke, mattuki ulakke-lakkekekki aga pura yakkura sipeppaki duta pada duta, makkori bobotana iya siare'na esso laboe. Iyanaritu balanca pattaro ade, sompa pattaro syara, leko passikki biritta nennia ri lainnae. Narisumpelekenni bunga candinara lao ri alenna gurutta iya engka ripakkangngi amanah paddennuang untuk pole ri pihak makkunraie kepada alena gurutta dalam ini, silakan. Alhamdulillah wa syukurillah. Purani riakkalinga nennia ritu mani madeceng mapawani dua bulan ri sesena sarae aja akkattana alena tu bali-balina iya pole ri jasa tadi. Iyanaritu palettu selleng pappakaraja pole ri keluarga Bapak Yudi Haston bersama Ibu Usman. Palettu selleng pappakaraja pole ri Bapak Yudi Haston lao ri alena to malebbitta Bapak Mujahid Sebelum. Naiya lisenna sellenna engka buana atinna, cejana matanna, inta makkoro-koronna rahasiana. Bela jajareng ana riwakka pattolanna riasengnge Muhammad Refki Al-Fajri. Menasa napaddennuang macinnai nasedding mappasisompo welareng, mappasseddi parukuseng, mappabbata bero jajareng, nennia mappalempa teddu patteppangeng lao ri bero jajarenna alena ana berniki riasengnge Asria, ana makkunrainna Bapak Mujahid. Inaro naseng denre ana berniki Asria. Makkeda pada kutanana selleng uda kulo alena Muhammad Arifki Al-Badar. Makkedai Andita Asria, layang-layang terbang melayang, jatuh di laut melayang-layang. Siapa bilang Adinda tak sayang, siang malam terbayang-bayang. Ilo denre saudara Bapak Bebena, Ananda Muhammad. Jadi, pengajaran malebbiki iya kira-kira yang kita dari Al-Quran. Talleni majjajareng deceng peminasa. Tapakkani ugi lolona anak malebbiki kedua lagi. Anak malebbiki Muhammad Rizky Al-Fatih. Nennia anak malebbiki Asri. Nasaba anak alena anak malebbiki Muhammad Rizky mulai di Bandar Lampung. Kememenni di tengah-tengah Kelurahan Tolo mita bunga-bunga putih. Natua-tua tungka najareng mabbaninna macawe mabela massengeng mai. Narimakkanna nalessuni ada ri makkadanna. Mauni si Bandar Lampung maccecce, si Kabupaten Bone temmappuli temmalaleng. Narekko tenai koni asra manda, tanu takkuna mali-mali. Iya. Narimakkanna nalolo betul ada, nasaba kue, ripominasai alena to malebbiku. Iya kapakka paddennuang pole ri pihak burane untuk lakke-lakkei nennia matu-atui agar itu menjadi persyaratan-persyaratan ri sesena assisumpulangengnge iya kapura nasepakati kedua belah pihak. Balanca pattaro ada, sumpa pattaro sala, leko pasikki berita dan lainnya. Untuk itu, kembali saya persilakan kepada jubir dari mempelai laki-laki. Para, pada. Alhamdulillah, tenri issenna pigau kuawang, tenri ulena pegau sangadinna asukkurukeng tenri gangka lao secara agama malata. Engka mai wawang engka pole rennu makkerennu ri julu na ri paribottong, ripake ri pakka-pakka ulaweng tana rennu ri tauringangi. Ringkana kuritu, alhamdulillah, ritarimani, madeceng ritarima nasaba timutangi. Ulaweng riala leno, salaka riala lola, paramata matappa riala, paramata matappa, paramata riala, paramata matappa. Rekko maiya melle ri peminasa. Riellia decengnge naleng kuah, narekko detto narialle naengka pole, alhamdulillah wa syukurillah. Ompo tongenni uki laona ana malebbikeng, tabbakkani uki parakkusenna, sitabbakkarani unganna sengarengnge, pucu'na uddanie. Alhamdulillah, purani yassisabbingi madeceng. Ritumanini madeceng engka ritu ritarima nasaba tehutangke. Nasaba makkeda memang ito rioloe. Namuni narenreng bulu matanre, nalawa tasi maluang, naliweng tanete malampe, narekko uki siputanra, musti silolongeng paggangkanna. Tentu engka pada makkutana ri seseta makkeda, iyaro anakki Muhammad Rifki Al-Fajri, de'ga gaga pasa ri lipu'na balanca ri kampungna nalinco mabela. Nasaba kurita iyaro pole denre perjalanangnge ro, mega-ega koro denre bola ilaleng. Iya. De'ga gaga makkunrai nala pakkita naengka loncong ro mabela. Makkedai Muhammad Nur Rifki. Iyaro makkunrai upuminasa iyanaritu bunga-bunga iye engka tuo tungke ri wiring salo. Engka macara kemma-kemma uwanginna macawe mabela. Na alhamdulillah, Alena anakki Hasriah merupakan bunga yang tumbuh semerbak di Desa Tono ini. Matanre tenri congari, mapacce tenri juguki, majjelliki ri menre tenri jelli. Weloa sampo geno, enni makkanre-anre, inge mabbulo-bulo. Ya, allo malere tellu. Alhamdulillah, bibi mabbibi walana, bodi seperti gitar Spanyol. Alhamdulillah. Bahkan makkedai anakki Muhammad Rifki, iyaro makkunrai usappa, iyanaritu makkunrai mapati na matinulu. Alhamdulillah, alena anakki Hasriah merupakan makkunrai mapati na matinulu, iyanaritu makkunrai macca pajokka tollao, mappinung to madekka, mappanre to malupu, mapparewe to lisu, iya pattambang, pappanguju tollao, mapparewe to lisu. Ya, apalagi alhamdulillah selalu siap di tiga tempat, siap di dapur, siap di sumur, lebih-lebih nanti siap di atas kasur. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian, handai taula yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai baiklah, pada sabab manu wattue, taroni upannessa koritu corana aga pura ya pura supappaki duta pada duta, mappori bukotana sere'na esso labe. Iyanaritu balanca pattaroangeng, sompa pattaro sara, nennia makkutoparo memeng lego pasikki biritta. Na iya sompana, nasaba iyaro sompa taweddingngi dikawingi seddi makkunrai narekko dega sompana. Na iya sompana iyanaritu satu setel emas. Jadi alena pa matu urane steli, lo stel maga, yang penting lo boleh mondi lo stel alena mani baba. Nasaba alena tosi ha. Iya. Kemudian yang kedua, di menre, iye engkae napatiwi, yang pura ya dimusumpaki, yassi sisompangi maneng, iyanaritu uang panai, iyanaritu 100 juta rupiah. Engka maneng di koro di? Ya, biasanya ka engka warenna, ya, dega engka maneng di koro. Ya. Tapi engka matu napatira ki rangera ya. Engka matu rangera ya, napatira ki keluarga daripada keluarga besar almarhum, almarhumah. Insyaallah engka matu legona, engka matu, apa namanya, aluk-kalukna. Insyaallah matu napatira ki. Ya. Dan insyaallah lengkapni matu iro bahasa warenna, engka manenni koro. Makkedai pannessina sangka seddi kurang ustaz 300 juta. Tidak akan sedikit telur. Insyaallah jana tolong, insyaallah alena pamatu anakki Muhammad Rifki. Empati telur dua rara lo Pak Kota, insyaallah. Aja na tolong, insyaallah. Kemudian selanjutnya, aga nabi? Accatakanna. Accatakanna itu nanti dibagi dua ya, dibagi dua, pakaiannya juga dibagi dua ya, dibagi dua. Adapun nanti tanre essona itu, makkunrai missengi, nasaba alena tosi misseng makkeda kapang iyaro nawedding sandang iyaro kappala'e, makkunrai missengi, makana diserahkan kepada perempuan nanti untuk menentukan hari H pengantin antara kedua belah pihak. Keempat kira-kira, dena gaga, dena gaga. Pakkuniro pemeng, baiklah Bapak Ibu, urapini padapi bicaraku ye wettuewe, mudah-mudahan ye barai baku watana pattongko masello situtuna, ye barai lipa kapalang na balona kapalanna makessini situtuna. Ya, insyaallah matti pina lake-lakeki, napannessangeki keluarga daripada makkunrai kepada alena gurutta. Kalau dalam hal ini ada sesuatu hal yang kurang berkenan dari keluarga kami, dari keluarga mempelai laki-laki mewakili mengucapkan beribu-ribu Terima kasih dan kami beribu maaf kalau ada khilaf salah pada kesempatan ini. Kepada alena gurutta yang akan dipangkangi amanah pakkaduang oleh pihak makkunrai, kepada alena disilakan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Persyaratan iya mangariang ri sesena assisumpurulengnge, pura nawa alena pangkatiki. Malanca pattaro ada, sumpa pattaro sara, deng rasengnge wisudurita, alhamdulillah. Dewanni sisana pole ri amuru adanna duta pada. Namun yang terakhir, hari yang dicanangkan, tanggal yang ditentukan, dan bulan yang didambakan, sesuai informasi dari sahid baik, maka tanggal suara sudah dekat kali akan menyusul kemudian. Nasaba laki-laki alena Bapak Amri jadi Nomor kita pada sidang yang maju pada saat saya, sehingga nanti setelah penentuan sidang baru bisa ada penentuan tanggal. Jadi sidang ini hari, insya Allah akan menyusul. Jadi sidang kepada bikin pertemuan bikin siaran bicara sibahan ni angkatai masih itu nanti. Terpenting dia lupa surga terbaik. Anu makkananaro, atau pada lisu makkatenni, pappasenna tau makkada. Narekko engka ko pura siwano pura, namelo namallai lipu, aja tada engka musirampe, bisa ampe. Aga urusanna ampe lo cerita maja, pada si cerita maja. Rampe kada sekolah, nakurampeki kaluku. Sengka simata jawab, mata jago, napowantoki situpureng lino, nennia pakkawarutta, menasai rialai tajang. Sininna to malebbiki, perempuan malebbiki. Untuk lebih berkahnya acara ini, mari kita sama-sama mengikuti acara membaca doa yang insya Allah beliau alena to malebbita, Bapak Imam Nurul Mantoro, untuk membacakan doa. Bapak, walaikumsalam. Penyerahan apa dulu? Setelah ini baru penyerahan. Oh, iya. Oh, iya, tapi dah ada ya. Ibu dan Bapak sekalian, mari kita sama-sama mengaminkan doa agar supaya kedua belah pihak dan keduanya calon pengantin mendapatkan ridha semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibana illa ma katabtana, wa ilman nafi'an, wa qalban khashi'an, wa lisanan dzakira, wa rizqan wasi'an, wa halalan thayyiban, wa amalan shalihan maqbula, wa tijaratan lan tabura. Allahumma shrah sudurana, wastur uyubana, wa amin khafana, wakhtim bis shalihati a'malana. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, Bapak Ibu sekalian. Baik, Bapak Ibu sekalian.